Ok. No había visto. Coño. Vale, ¿no? Vale, pues va a ser que tengo que dar la vuelta yo aquí. Hostia puta. Puja tu per allà. Oh, ja sé quina trialera és. Oh. Oh.
macho, con el puto embrague que no le pillo el juego. No paso, tío. Estás de coña, tío. Joder, eres un normal. El peor sitio posible me he metido, tío. Pero por el peor sitio posible me he metido. Por ahí no paso por la rama. Podría haberme metido por ahí por el hueco. Ay, es que no paso, tío. A ver, me voy a ir para abajo. ¿Ves? Ya se me ha enterrado. Joder, con la puta calada, tío. Vale. Vale. A ver, ahora... ¿dónde puñetas estoy? Eso es lo más gracioso de todo. Por ahí... no. Porque por ahí... ya sé dónde voy a acabar. Por aquí, tal vez. Si no, por ahí. Para abajo otra vez. Oh, qué liada, tú. De verdad, con esta moto. Es liada padre, tío. Vamos a buscar una salida. Por aquí tampoco me puedo meter, tío. Me cago en la puta, tío. Sí. ¿Qué cojones voy a ir por aquí? Cago en la puta. Encima con neumáticos. Que voy detrás, tío. Me meto por aquí con estos neumáticos. Toma por culo, tú. A ver. Y ahora... ¿qué coño hago? A ver, para girar la moto aquí me va a costar lo que no está escrito. Puedo girar sino más adelante. La putada va a ser bajar. Pero bueno, girarla digo yo también. Sí, como si fuera yo Polterresto. Me cago en la puta. A
¿Eh? ¿Qué te pasa? Al final hemos tenido que volver por donde hemos subido, tú. Porque, macho, ya no quedaba otra. Espérate, voy a poner las putas gafas. Porque, macho, esto si no va a acabar bien.